Haleluyas. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg hmo no peb rov qab los tau kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav txais txoj kev kaj siab lug hauv tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Yog li no, peb cov kwv tij txhua leej txhua tus uas yog cov ntseeg Tswv Yexus, lub sij hawm no lub ntiaj teb no muaj kab mob kev nkeeg ntau yam ntau tsav, ua rau lub ntiaj teb muaj kev ntxhov hnyo, ua rau peb cov ntseeg tsis tau los mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv tsev pe hawm Vajtswv lawm. Yog li no peb yuav tsum los qhia Vajtswv txoj lus rau peb txhua tus, kom peb txhua tus yuav nkag siab to taub hais tias Vajtswv txoj lus niaj hnub ua hnub ua hmo qhia rau koj kuv peb. Yog li ntawd, lub sij hawm no koj txav los peb yuav kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke mus yav tom ntej. Hu koj thiab koj tsev neeg tsa rov qab los peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Koj tsis tau mus tom tuam tsev mloog xib hwb lawv qhia lawm, tsis tau mus mloog cov xib hwb txwj laus lawv qhia, los koj coj koj tsev neeg txav los ntawm ko, es los nrog peb kawm mloog Vajtswv txoj lus pe hawm Vajtswv ua ke, kom peb thiaj nyob ze rau Vajtswv. Muaj tseeb tiag ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb nyob rau lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb no muaj ntau yam ua rau peb qaug mus lawm los muaj, muaj ntau yam ua rau peb tig mus saib lub ntiaj teb no lawm los muaj, ua rau peb tsis quav ntsej txog Vajtswv txoj lus, tsis quav ntsej txog tus tsim peb los muaj. Txawm li cas los xij peem, thov koj tsav los peb yuav kawm zaj no, yuav muaj qab hau rau koj, kom koj to taub hais tias lub ntiaj teb no puas muaj yam twg ua rau peb tib neeg ntiaj teb cia siab. Yog tus tib neeg ho cia siab rau ntiaj teb lawm, nws yuav zoo li cas? Thiab tus uas cia siab rau Vajtswv, nws ho zoo li cas? Kom peb nkag siab tau. Yog li no, peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus, cia peb koom siab ua ke, peb thov Vajtswv coj peb txoj hau kev kom peb kawm peb nkag siab to taub zoo. Tswv Yexus, peb los cuag koj, peb ua koj tsaug kws koj hlub hlub peb kawg nkaus. Yog li no koj pub sij hawm rau peb los kawm mloog koj txoj lus no. Thov Vajtswv koj lub hwj chim, koj tus ntsuj plig foom koob foom hmoov rau peb kawm koj txoj lus kom peb nkag siab to taub Vajtswv. Koj rhuav tshem cov ntsuj plig phem tsis zoo tawm yaj xam dhau, koj foom koob foom hmoov kom lub sij hawm peb kawm koj tej lus no, kom peb yuav kawm kom peb nkag siab to taub peb nyob ze rau koj. Peb ua koj tsaug Vajtswv, thov koj foom koob hmoov rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kws sawv daws tab tom mloog kom sawv daws yuav to taub zoo thiab. Peb ua koj tsaug, peb tuav Yexus npe thov, Amees. Yog li no peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 17. 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 mus tag 17. Koj muaj los nthuav, tsis muaj los tib zoo mloog seb Vajtswv txoj lus no qhia li cas rau peb. Nqe 15 ntawm no nws hais li no hais tias, nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb lossis cia siab rau ib yam dab tsi uas nyob hauv lub ntiaj teb. Yog nej hlub lub ntiaj teb lawm, nej yuav tsis hlub nej Leej Txiv tus hlub nej. Nqe 16 qhia li no hais tias, txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntshaw, tej uas neeg lub qhov muag pom, thiab tej uas neeg xav yuav, thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg qhuas hais tias yog yam uas tseem ceeb, tej ntawd puav leej tsis yog, puav leej yog ntiaj teb li xwb, tsis muaj ib yam dab tsi uas yog Leej Txiv li li. Nqe 17 hais tias, lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas yog neeg ntshaw tab tom yuav dhau mus, tiam sis tus uas raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd yuav nyob mus ib txhis. Muaj tseeb tiag, lub ntiaj teb peb yeej pom hais tias muaj ntau yam ua rau sawv daws cia siab ntag, puas yog? Nws muaj txiag nplua nuj, muaj kev vam meej, muaj kev tau zoo nyob kaj siab, muaj ntau yam nyob rau hauv thiab. Tiam sis no muaj ntau yam ho muaj kev kub ntxhov, kev sib ntaus sib tua, ho muaj kev tsis sib haum, muaj kev tsis sib haum xeeb nyob rau hauv ntiaj teb, muaj ntau yam lub ntiaj teb no. Tab sis ntawm no Vajtswv txoj lus qhia tias yog peb hlub lub ntiaj teb, ces peb yuav tsis hlub peb tus Vajtswv kws nyob saum ntuj. Yog peb cia siab rau ntiaj teb, peb yuav tsis cia siab rau Vajtswv tus ntseeg peb, kom peb to taub li ntawd. Kuv coj peb kawm mas nws lub ntsiab lus hmo no kuv coj peb kawm mas hais tias tsis txhob cia siab rau ntiaj teb. Yog li no, kuv coj peb kawm muaj plaub nqe ntawm no peb kawm ua ke. Plaub nqe ntawm no mas nqe lus thib ib hais tias, ntiaj teb puas muaj yam twg rau koj cia siab? Lo lus no yog nug koj. Nqe lus thib ob hais tias, yog koj cia siab rau ntiaj teb ces koj yeej yuav tsis hlub Vajtswv lawm. Nqe lus thib peb, cia li thim xav muab siab rau ntseeg thiab ua Vajtswv tes dej tes num. Nqe lus thib plaub, nqi zog zoo tshaj rau tus uas cia siab rau Vajtswv nws yuav tau. Yog li no, peb yuav kawm plaub nqe no mus lawm yav tom ntej. Peb los kawm nqe lus thib ib hais tias ntiaj teb no puas muaj yam twg ua rau koj cia siab li? Cov phooj ywg, cov niam cov txiv, ntiaj teb no puas muaj ib yam dab tsi ua rau koj tab tom cia siab tos lub ntiaj teb no ib yam dab tsi li? Yog li no kom peb to taub tias yog koj tab tom cia siab rau ntiaj teb no ib yam dab tsi twg lawm koj mam ua tib zoo xav seb Vajtswv txoj lus qhia rau peb kom peb to taub paub meej. Vajtswv txoj lus qhia hais tias txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntxhawm, tej uas neeg lub qhov muag pom, thiab tej uas neeg xav yuav, thiab txhua yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no uas neeg qhuas hais tias yog yam tseem ceeb, tej ntawd puav leej tsis yog Vajtswv li, puav leej yog ntiaj teb li xwb. Kom peb to taub hais tias yog peb los mus qhuas, los mus cia siab rau txhua yam nyob rau ntiaj teb, ces peb yuav tsis cia siab rau Vajtswv li lawm tiag, peb yuav tsis hlub Vajtswv li lawm tiag. Yog li no kom peb nkag siab to taub, peb nyob ntiaj teb no tsis hais kev muaj tsiaj, nplua nuj, muaj ntau yam ua rau neeg cia siab kawg nkaus. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias yog koj tab tom cia siab rau tej ntawd ces koj yuav tso Vajtswv tseg zuj zus zuj zus los muaj. Ib txhia kws twb muab siab rau ntseeg Vajtswv, ib txhia twb los ua thawj coj txwj laus, tab sis yog vim li cas sawv daws pheej tig rov qab mus ntsia lub ntiaj teb no lawm? Twb yog vim yog peb tsis cia siab rau Vajtswv li. Peb mus saib ntiaj teb txhua yam kev zoo nkauj zoo nraug, txhua yam kev muaj txiaj nplua nuj, peb thiaj tsis hlub Vajtswv lawm. Ib txhia nyob rau ntiaj teb no pom luag muaj zoo tsheb caij, muaj zoo vaj tse nyob, yus khwv kam tias ua kam tias kom yuav muaj. Tej ntawd uas yus cia siab ntsoov hais tias yus yuav muaj, ces yus hnov qab Vajtswv lawm. Thaum yus mus ua mas yus yeej hais rau Vajtswv hais tias yog koj foom koob hmoov rau kuv tau mas kuv yuav ntseeg koj ruaj khov, tiam sis tej ntawd muab yus nqus tag huv tib si ces yus tsis muab siab rau ntseeg Vajtswv lawm. Yog li no kom peb hais tias ntiaj teb puas muaj ib yam dab tsi ua rau koj cia siab li phooj ywg? Ntiaj teb no puas muaj? Koj sim nug koj tus kheej saib, koj mam xav hauv koj lub hlwb hais tias lub ntiaj teb no puas muaj ib yam tsi ua rau kuv cia siab ne? Koj mam xav seb koj puas pom, koj puas paub, hauv koj lub siab txoj kev xav puas hais tias o, ntiaj teb no kuv tseem cia siab rau hais tias kuv yuav yuav lub tsheb loj lub tsheb me, lossis kuv tseem ua yam ub yam no. Tab sis Vajtswv hais tias yog koj tias koj ua yam no tau tso, koj yam no tau tso, koj mam li ntseeg, koj mam li ua Vajtswv tes dej tes num, ua tag koj laus tag, tsis muaj peev xwm ua tau li lawm. Yog li no kom peb cov ntseeg txhua leej txhua tus kom peb to taub hais tias txhua yam uas ntiaj teb li, tsis hais tej neeg lub siab ntshaw no mas, neeg qhov muag pom, neeg lub siab yuav xav yuav, tej ntawd puav leej yog ntiaj teb li tag, tsis yog Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej li. Kom peb nkag siab to taub paub meej li ntawd, ib tsoom phooj ywg txhua tus. Thiab tsis tas li ntawd, Vajtswv txoj lus txawm qhia ntxiv rau peb kom peb paub hais tias hauv lub ntiaj teb no koj puas cia siab rau yam twg, koj sim xav xwb. Nej yuav tsum cia siab rau Vajtswv lossis nej yuav tsum cia siab rau ntiaj teb? Koj ua tib zoo xav koj tus kheej xwb. Yog li no kom peb nkag siab, yuav tsum cia rau Vajtswv, cia siab rau Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Lo lus tias yuav tsum cia siab rau Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, es peb thiaj li yuav cia siab rau tau Vajtswv. Vajtswv txoj lus txawm qhia ntxiv nyob ze nqe 15 mas qhia meej hais li no rau peb hais tias yog nej hlub lub ntiaj teb lawm, nej yeej tsis hlub Leej Txiv tus hlub nej. Muaj tseeb tiag, yog peb hlub lub ntiaj teb no lawm thiab, ces peb yuav tsis hlub Vajtswv tus uas hlub peb li. Vajtswv yog tus hlub peb tshaj plaws li. Sawv daws yeej zoo, pom zoo thiab paub hais tias nyob rau hauv Yauhas mas twb qhia meej meej rau peb hais txog Vajtswv hlub peb puas yog? Vajtswv hlub peb nws thiaj txib nws Leej Tub los ntiaj teb no los mas, tus ntseeg nws Leej Tub yuav tsis tuag no. Kom peb nkag siab to taub li. Yog thaum peb ntseeg nws Leej Tub lawm peb yuav tsis tuag. Tiam sis lo lus no yog ib lo lus hais qhia rau koj hais tias yog nej hlub ntiaj teb ces nej yuav tsis hlub Leej Txiv tus hlub nej. Yog peb hlub lub ntiaj teb no lawm tias peb yuav tsis hlub Vajtswv tus hlub peb li. Yog li kom peb nkag siab to taub, es lub ntiaj teb no puas muaj tej yam twg ua rau koj cia siab, es koj tso Vajtswv tseg zuj zus zuj zus zuj zus lawm, koj tab tom ntses deb zuj zus zuj zus ntawm Vajtswv lawm. Ib tsoom phooj ywg, koj ua tib zoo mloog koj tus kheej, xav zoo zoo Vajtswv hu koj los ntseeg Vajtswv, muab siab rau ntseeg ruaj khov mus li yav tom ntej. Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Peb hla los rau nqe lus thib ob. Nqe lus thib ob hais tias, koj cia siab rau ntiaj teb, ces koj yeej yuav tsis hlub Vajtswv. Muaj tseeb tiag ib tsoom kwv tij neej tsa, yog peb cia siab rau ntiaj teb lawm, peb yeej tsis hlub Vajtswv tus uas hlub peb. Peb ua neej nyob ntiaj teb peb yeej paub tias yog koj ua hauj lwm rau ob tug tswv mas koj yuav tsum hlub ib tug tseg ib tug puas yog? Vajtswv txoj lus hais ntawd. Yog peb hlub lub ntiaj teb no ib puas tsav yam peb cia rau ntiaj teb no kev txawj kev ntse, cia rau lub ntiaj teb no kev to taub, cia lub ntiaj teb no peb tsis siv los rau Vajtswv li. Ces li ntawd ces peb tab tom cia siab rau ntiaj teb ces peb tsis hlub Vajtswv li lawm ntag. Peb tsis cia siab rau Vajtswv li lawm ntag. Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntxiv li rau peb hais tias yog koj hlub yam twg puas yog? Koj hlub yam twg mas koj lub siab yuav qee yam koj hlub ntawd ntau tshaj li qhov uas koj tsis hlub. Piv txwv ib yam li no rau koj. Yog koj hlub rau leej twg lawm, sij hawm koj yuav qee rau tus ntawd ntau tshaj. Koj hlub rau koj tus poj niam, koj hlub koj tus hluas nkauj, koj hlub koj tus hluas nraug, mas koj yuav qee sij hawm txhua yam ua txhua yam rau nws xwb, puas yog? Yog peb hlub Vajtswv lawm mas txhua yam peb qee zog ua rau Vajtswv ntag. Es kom peb nco qab ntsoov ua li ntawd peb tsoom kwv tij neej tsa txhua tus. Thiaj qhia tias yog koj hlub leej twg mas koj yuav qee koj lub sij hawm ntau heev rau tus ntawd. Tab sis yog peb hlub Vajtswv, ces peb qee txhua yam peb qee tau rau Vajtswv, lub sij hawm kev to taub peb yuav qee pub rau Vajtswv txhua yam peb qee tau. Yog peb tsis hlub Vajtswv peb mus hlub lub ntiaj teb no lawm, ces peb niaj hnub qee ib puas tsav yam peb muaj no mus pub rau txhua yam kws peb pom nyob rau ntiaj teb. Tsis yog kev muaj txiag nplua nuj, tsis yog kev ua lag ua luam, ua ib puas tsav yam peb qee tag nrho lub sij hawm mus ua li ntawd. Ces peb ua li ntawd peb yuav tsis hlub Vajtswv. Muaj tseeb tiag, qee leej qee tug thawj coj xwb kev txwj laus, yog peb ua li ntawd los peb yeej tsis muaj sij hawm yuav los ua Vajtswv tes lus li lawm. Ces peb ua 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 mus ntev ntau tuaj ces peb cia li tso Vajtswv tseg zuj zus zuj zus zuj zus lawm. Ces peb yuav tsis nco qab hais tias Vajtswv hu peb los, peb tab tom cia siab rau ntiaj teb peb tsis hlub Vajtswv. Yog li no, Vajtswv txoj lus thiaj qhia nyob ntawm nqe 15 no pas tag peb twb nyeem tias, Nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb. Ib puas tsav yam uas yog ntiaj teb li mas tsis yog Vajtswv li. Yog li kom peb to taub tias txhua yam nyob hauv ntiaj teb no uas peb niaj hnub cia siab rau thiab hais tias yog kev vam meej nplua nuj, kom peb lub siab ntxhawv, puav leej tsis yog Vajtswv, tsis yog Vajtswv li. Yog li peb cia siab tej ntawm no peb yeej tsis cia siab rau Vajtswv li lawm. Kom peb nkag siab to taub hais tias koj cia siab rau ntiaj teb ces koj tsis hlub Vajtswv no mas. Ces peb to taub tias hauv lub ntiaj teb no ib puas tsav yam uas neeg ntshaw tab tom yuav dhau mus. Ib puas tsav yam neeg ntshaw tab tom yuav dhau mus, ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Neeg ntshaw dab tsi? Ntshaw nyiaj, ntshaw txiaj, ntshaw kev nplua nuj, txog ub ntshaw no. Niaj hnub no peb yeej pom heev paub hais tias muaj ntau yam kev kub ntxhov txhwm tuaj, ib txhia muaj nyiaj los yog muaj nyiaj hlawv pov tseg los muaj. Es yog li ntawd peb tseem yuav cia siab rau ntiaj teb no ua dab tsi ib tsoom kwv tij neej tsa? Lub ntiaj teb tab tom muaj kev lwj kev liam ntau yam ntau tsav. Qee leej qee tus twb tsis xav nyob lub ntiaj teb no los muaj. Yog li ntawd peb tseem mus cia siab li ntawm lub ntiaj teb ua dab tsi? Kav tsij tig rov qab los cuag Vajtswv. Vajtswv tseem tos koj hlub koj, Vajtswv tseem hu koj, cia li tig rov qab los nyob ze rau ntawm Vajtswv, muab siab rau ntseeg. Es Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias hauv lub ntiaj teb no ib puas tsav yam uas neeg ntshaw tab tom ploj zuj zus lawm. Tiam sis tus uas raws li Vajtswv lub siab nyiam tus ntawd nyob mus ib txhis. Txhua yam uas Vajtswv hais yuav nyob mus ib txhis li. Ib puas tsav yam nyob hauv lub ntiaj teb no yuav tsawg ploj, tsawg poob, tsawg qub, tsawg puas tsuaj mus, tiam sis Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis thiab tsis hloov hlo li. Yog peb cia siab rau tej yam tsis hloov hlo li, thiaj yuav nyob tau mus ib txhis. Kom peb nkag siab to taub li ntawd. Es Vajtswv txoj lus thiaj qhia nyob rau ntawm nqe 17 thiaj qhia meej li no rau peb hais tias lub ntiaj teb thiab txhua yam uas nyob hauv lub ntiaj teb no uas neeg ntshaw tab tom yuav dhau thiab ploj mus, tiam sis tus uas raws li Vajtswv lub siab nyiam tus ntawd yuav nyob mus ib txhis. Yog li no kom peb nkag siab, Vajtswv qhia lus no qhia rau koj hais tias txhua yam koj tab tom ntshaw uas koj yuav ntshaw ntawd, nws tab tom ploj zuj zus zuj zus mus lawm tom roob lawm. Tab sis tus uas cia siab rau Vajtswv lawm tiag tiag, tus ntawd yuav nyob mus ib txhis li. Muaj tseeb tiag, tus uas tab tom cia siab rau Vajtswv tus nyob mus ib txhis li. Yog li no, kom peb nkag siab tias cia li thim sav, thim sav. Lo lus tias thim sav no ces koj twb to taub tias koj thim sav dab tsi li lawm, kom koj to taub li ntawd. Peb hla mus txuas ntxiv nqe lus thib peb, cia li thim sav, muab siab rau ntseeg thiab ua Vajtswv tes dej tes num. Cia li thim sav. Lo lus hais tias thim sav muab siab rau ntseeg, yog li no kom peb nkag siab to taub li no. Ib tug tib neeg nws tsis nco ras txog nws tsis thim xav, tiam sis nws nco ras txog nws yuav thim xav tau, nws yuav xav tau, nws yuav ua tau yam yog tshaj plaws. Ces yog li no, nqe lus thiaj li thim xav, muab siab rau ntseeg ua Vajtswv tes num. Es Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias, nej yuav tsum muab siab rau ntseeg. Vajtswv txoj lus qhia rau peb nyob rau hauv cov tub txib tshooj 20 nqe 32 thiaj qhia li no rau peb hais tias, nim no kuv yuav ncaim nej mus, kuv thov Vajtswv tsom kwm nej. Nej yuav tsum khaws Vajtswv tej lus uas hais tias Vajtswv hlub nej rau hauv nej lub siab. Vajtswv txoj lus ntawd thiaj pab tau rau kom nej muab siab rau ntseeg, thiab yuav pub kom nej tau koob hmoov uas Vajtswv twb npaj tseg cia rau nej cov ntseeg nws lawm. Muaj tseeb tiag, tus Tswv Yexus yeej hais meej hais tias nim no kuv yuav ncaim nej mus, tiam sis thov Vajtswv txom kwm nej. kom nej ua tau nej lub neej zoo, thiab kom nej nyob hauv lub ntiaj teb no kom nej ua tau nej lub neej zoo thiab ua rau lub neej pub rau Vajtswv. Lo lus tias thim xav no los mas, thim xav, es Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv yog tus tsim peb, Vajtswv yog tus ib puas tsav yam rau peb. Es tus Tswv Yexus thiaj qhia tias kuv ncaim nej mus thiab kuv thov Vajtswv txom kwm nej. Txom kwm nej yog koj yog kuv peb ntag, ib tsoom kwv tij neej tsa txhua tus. Tsis tas li ntawd xwb, hais tias thim sab muab siab rau ntseeg huv Vajtswv tes lus. Yog li no, ntawm no tus Tswv Yexus thiaj li hais rau nws cov thwj tim hais tias, nyob rau ntawm Mathais tshooj 16 nqe 24 hais tias, Yexus qhia rau nws cov thwj tim hais tias, yog leej twg xav nrog kuv mus, tus ntawd ua kuv tus thwj tim, tus ntawd yuav tsum tswj nws lub siab thiab niaj hnub kwv tus ntoo khaub lig nrog kuv mus. Yog peb cia siab rau Vajtswv, yog peb ua lub neej raws li Vajtswv hais, ces Yexus yeej hais ib lo lus faj rau peb hais tias, yog leej twg yuav nrog kuv mus, tus ntawd nws yuav tsum tswj nws lub siab, niaj hnub kwv tus ntoo khaub lig thiab nrog kuv mus. Yog peb hlub Vajtswv, ua raws li Vajtswv hais, peb tsis cia siab rau ntiaj teb, ces peb yuav ua raws li Tswv Yexus qhia, tseem nyuaj, tau zoo, txom nyem, los peb yuav tsum ua li Tswv Yexus qhia, niaj hnub kwv tus ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus mus. Tus uas nrog Tswv Yexus mus, nws yuav tsum tswj nws lub siab tiag, mas thiaj nrog tau Tswv Yexus mus. Peb cov ntseeg txhua tus kom peb to taub li ntawd. Lo lus tias thim sab mob siab rau ntseeg ua Vajtswv tes lus, hais rau peb cov ua Vajtswv tes lus qee zaum koj twb yuav tag kev cia siab tsis muaj sij hawm ua Vajtswv tes lus los sib peem. Koj hnov Vajtswv txoj lus no ceeb toom txog koj ces thim xav rov qab ua Vajtswv tes lus mus ntxiv, Vajtswv yuav foom koob foom hmoov rau koj. Peb hla mus rau nqe lus thib plaub. Nqe lus thib plaub hais tias, yog koj cia siab rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, nqi zog koj yuav tau. Yog koj cia siab rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, nqi zog koj yuav tau. Lo lus hais tias cia siab no mas peb yeej to taub paub meej hais tias lo lus cia siab no yog ib yam dab tsi, koj pheej cia siab ntsoov ib hnub twg koj yuav tau no mas koj yeej yuav tau yam ntawd. Ces Vajtswv txoj lus thiaj qhia nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 10, mas thiaj qhia li no rau peb hais tias, cov uas raug luag txim txom vim lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd yuav tau koob hmoov rau qhov ntuj ceeb tsheej yog lawv tug. Thaum luag thuam nej thiab tsim txom nej, vim nej yog kuv cov thwj tim, nej yuav tau koob hmoov. Mas yog li Vajtswv txoj lus qhia li ntawd rau peb. Peb yeej paub tias cov uas raug luag txim txom twb yog vim ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, ua Vajtswv Yexus tus thwj tim, cov ntawd yuav tau koob hmoov, ntuj ceeb tsheej yuav yog lawv tug. Thiab tsis tas li ntawd, vim peb los ntseeg Yexus, ua li Yexus qhia, ces tej yam ntiaj teb yuav tsis nyiam peb. Tab sis puag ta peb paub tias lub ntiaj teb no ib puas tsav yam yuav ploj mus, tiam sis tus uas raws li Vajtswv lub siab nyiam tus ntawd yuav tau koob hmoov no ne, yuav tau nqi zog zoo kawg nkaus li. Kom peb nkag siab li ntawd. Es tseem qhia ntxiv li no rau peb hais tias, nej cia li zoo siab rau qhov Vajtswv twb npaj nqi zog ntau kawg li cia saum ntuj ceeb tsheej rau nej lawm. Thaum ub luag twb txim txom cov uas cev Vajtswv lus ib yam li ntawd thiab. Yog li kom peb nkag siab to taub paub tseeb hais tias tus cia siab ua raws li Vajtswv lo lus qhia, lo lus hais mas Vajtswv yeej yuav foom koob foom hmoov rau nws. Yog nws cia siab rau Vajtswv, tig rov qab los cuag Vajtswv dua. Peb hla mus rau nqe lus thib plaub no mas peb yuav to taub hais tias Vajtswv hais rau peb kom peb ua lub neej raws li Vajtswv hais. mas peb yuav tau koob hmoov. Peb ua lub neej li Vajtswv qhia, ua lub neej li Vajtswv lo lus cob cem rau peb. Txawm peb raug txom nyem ua li cas los xij peem, Vajtswv hais tias Ntuj Ceeb Tsheej yog peb tug. Txhua yam uas Vajtswv npaj tseg cia, cov koob hmoov ntawd nws ntau kawg nkaus rau tus uas los cuag los ntseeg nws thiab ua nws tes dej tes num. Kom peb nkag siab to taub paub meej li ntawd. Thiab tsis tag li ntawd xwb, kom peb to taub hais tias nqi zog ntau tshaj nws yuav tau, puas yog? Muaj tseeb tiag, nqi zog ntau nws yuav tau. Nyob hauv Vajtswv txoj lus Mathais tshooj 6 nqe 33 mas thiaj qhia li no hais rau peb hais tias, tiam sis nej yuav tsum sub nrhiav Vajtswv teb chaws tso, Vajtswv mam muab nej txhua yam uas nej xav yuav rau nej. Muaj tseeb tiag, puas tas kuv twb hais rau peb hais tias txhua yam peb xav yuav tsheb yuav ub yuav no kom yus muaj luag luag, tab sis yuav tsum nrhiav Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ua ntej, txhua yam Vajtswv mam muab. Yog li ntawd kom peb nkag siab to taub, yog peb txhua yam peb tsis nrhiav Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, txhua yam peb nrhiav ntiaj teb li ib hnub twg yuav tsis vam meej, thiab ua rau pab tsis tau rau peb muaj kev ntseeg ib zaug li. Tab sis yog peb nrhiav tau Vajtswv lub teb chaws, nrhiav tau Vajtswv txoj lus tseeb lawm, txhua yam peb muaj ntawd yuav muaj qab hau rau peb. Muaj tseeb tiag ib tsoom kwv tij neej tsa txhua tus. Yog li no los tias kub siab rau ntseeg thiab kub siab ua Vajtswv tes num mus ntxiv kom loj hlob tau. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus thiaj qhia ntxiv rau peb hais li no hais tias, qhov tseem ceeb tshaj plaws yog lub tswv yim. Koj yuav tau yam dab tsi los xij, koj yuav tsum sub nrhiav Vajtswv lub teb chaws lub tswv yim. Nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 4 nqe 7 mas qhia txog qhov no thiab. Thiaj qhia txog hais tias txhua yam dab tsi los sij peem, tiam sis qhov uas koj yuav tsum nrhiav yog lub tswv yim, nrhiav Vajtswv thiab nrhiav lub tswv yim zoo. Mas kom peb to taub paub meej, Vajtswv txoj lus qhia rau peb kom peb to taub. Peb hla mus rau hais tias yog koj nrhiav mas koj yuav tsum xyaum kawm, xyaum hloov, yuav tsum xyaum qee lub sij hawm rau Vajtswv, xyaum kawm, tsis txhob tso tseg. Koj kawm tau lawm, koj yuav tsum coj raws li, mas koj ua tau txhua yam li no. Koj ua tau txhua yam li no mas koj yuav tau mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Vajtswv txoj lus qhia rau peb tias ib ntawm no peb yuav tsum xyaum hloov txhua yam. Qhov ob ntawm no, qhov ob tuaj yog peb xyaum hloov tau lawm, peb txawm qee lub sij hawm rau Vajtswv. Yog peb qee tau lub sij hawm rau Vajtswv lawm, peb yuav tsum nquag kawm qhov peb, peb txawm nquag kawm. Yog koj kawm tau lawm koj txhob tso tseg li. Qhov plaub hais tias yog koj txhob tso tseg li, koj kawm tau txhob tso tseg li lawm, koj txawm ua lub neej raws li qhov uas koj kawm thiab koj khaws tau. Xib Paulus twb yeej hais rau Timautes meej meej txog tej no rau peb thiab, kom peb nkag siab paub meej li ntawd. Yog li no, Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau peb tias yog peb sub nrhiav Vajtswv lub teb chaws, Vajtswv mam muab txhua yam rau peb. Yog li no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, kom peb nkag siab hais tias hnub no peb kawm txog hais tias tsis txhob cia siab rau ntiaj teb. Yog li no, kuv xav kom peb to taub hais tias lub ntsiab lus peb kawm no, peb ib leeg twg tab tom cia siab rau ntiaj teb los tsis yog kuv cem nej, tab sis kuv xav kom peb thim xav rov qab los cuag Vajtswv. Vajtswv tab tom sawv ntawm koj lub suab ntiag, koj lub qhov rooj siab, tab tom hu koj, saib koj puas hnov, koj puas paub hais tias Vajtswv chim siab. Peb tab tom yuam kev zuj zus raws lub ntiaj teb no lawm. Yog li no, koj thim xav rov qab, Vajtswv niaj hnub txais tos koj txhua tus huv tib si. Peb koom siab peb taug Vajtswv. Vajtswv, peb hu koj tsaug lub sij peb kawm koj txoj lus no tag, thov Vajtswv koj tus coj pab kom peb nkag siab to taub. Peb ua koj tsaug es koj foom koob foom hmoov rau peb yuav kawm koj txoj lus no tag kom peb yog cim thiab nco tau hauv peb lub siab lub ntsws, coj mus txhib kho peb lub neej kuam ruaj nyob ze rau Tswv Yexus koj. Peb ua koj tsaug Vajtswv, lub sij peb teb thov txhua yam peb muab tso ntawm koj, peb koom siab tuav Yexus npe thov, Amees. Sawv daws nyob zoo.